Ia talo fatu i lau fitalenga tia alu whapena ona tu fo i le foe matai matali i fo i le tatu por kalame o le tanu talanga. Malo le soifua manuia i au whaiwalo filima talo fatu fo i le pulenga ia me se foe le au whainga venga le radio Samoa New Zealand au whapena ona o fuinatu le nei au nanga. Ia talo fatu fo i tupu mai e o le atunu whapea fo i tulatoa matu la malai. Ia taina ne fo i le loloa o Samoa ia fatalo fatu fo i tinama tama matutua whapea fo i ia le whana witi ia whapito au ngafa se fatalofa i sunga i au ona sina le atua o lo whapea naan whafale le malu i whatawhai tiwalanga i thia o Samoa a wase no ngā manu mo le atunu ia taile mase leo no le manumanunga lava i le tātaimi ia fatalo fatu le loa o i la tau fo i whapea naan mai mua i Paul Kalame o fia se vaenga o le kelo pe lo whapea naan mai mua mai ai ia wale fa mo so fo manuia ma le langi ma nga fia le taiao fai se opisi fai lava se opisi e le ngata fo ilea fai o fa la ve a ingo ia a o tapenanga fai pe ona ia ilo te po sililo ila o tapenanga pe ona ia mo le tatu wa no ai e tatu lunga lo mo pelo malos tau tu ali tatu wa tu e ala fo ia i le taltalanga ma tapo kalame pe ona fa so le tau a ma le tau na ia tatu wa doctor ia oka terminei lewa mungala ai mai le so nafi mal pon po la langu yo ti munga to solo ti munga pion si fi fo yo le fai un alva so lente nei len ti mo sai tanto ia pion si le fia ye le tu malo fale ali len o lo to fanga pas solo mai na le sa mo wai le ti mo isa ia o lo fa penala va tu langa lo yita to ele o ilonga lava ona tu mauta to tau se tu langa tas o lo fai lava ma susu ia il tau ia o fu ia le lo fa malanga le le tu ia Samoa malo fa tai ia la tase el tam tau pun lita ia o talanga wa fa fonga fo tatu wa tunu le lava nei lava proklame ia o lo ma fai ona e fa so ma tala i le tatu lava ngana o le tau le na o le mepe chilom tau wa doctor o le tau o le tapo kalame fa so mai na inisio fa ia onga ia o lo mafai ona ngalu lue fo inisio a onga tulanga lua e fa longo ma inisio la to fo manatu ia ile faingo fie o le upu faingo fie o le ngangana a tato o lo mafai ona e au mai e lunga tapo kalame o lo mo fo o la to manatu e fa so ai ile ila to fo pailingo po la to mata pu nei fa ya onga o lo nga lu ngana sa mo te tono la tu onga o le nga fa taila o lo no winga e yai e ta ua o la fa soa mo te pu e no fa na tu langa lua e te tono le atu no le nei pe ona fa so mo nei so fa ya onga la sunga fo ma ia ma lo fa tai ia vi ia pele li lo fa male nga le li o lo o yai ia a mese sunga fa ya onga o lo fa yo na nga fo ia ta por kalami o le tapol kalame lava ia o le tantalanga ia o le anganga lava ina mo alo mawhanau a le atunu ia pe foi le e fesuisu ia i foi isi taimi le tapol kalame o le taimi ua mamale ngana mawhai ngofie ia o le taimi foi ua si ia le tulanga foi ua iei ngana ia mo le fesosoani foi nei whai onga ia misi foi o le tulanga foi o nisi o matai ia ai pe o le iwa sulu i le vanus fulu pasene o le tafa asua ia o le whawhai ngofie ina lava leo le ngana ua alo mawhanau a le atunu ma o le taunu unga foi le na ia po le taket ana o le tapol kalame ia mo alo mawhanau a le atunu ia whawhitai nei sunga i ali tamai tai whai onga le ngan Samoa lo fa penau na nga fo i ta fa so ia pela vole nga ngol ta u por kalame o tantalanga ia tati fa so atu ia wa halo ma fa na u su tatu tu io o le tala fi na la usunga fo mai ia wa fa so mai ni so tatu fa ia onga ili ta u ala vol ni por kalame ia pala fa so o lo ma fa no so sani fo ia ti lantu i tono lantu wa onga ta se ba tu langa le o fa tu ngo pese ma vivi ingo nu ia pe ona iai ia lau whionga pe wa ai lava i le tūlanga o iai le por kalame le a onga i New Zealand le Polyfest
ia latou maulu pese faaleaga nuu ma le faatinoa o latou taga pe tauavala mai ai ina foi e lau tilotilo ia viiviiga o nuu mafioaga mantua foʻi tiatia e leai a se nuu o Samoa e leai ni ona viiviiga ia ia e fatu faapese e lagi faapese atonu o le tasi lenā vaega o le tafaasua e mafai ai inai matua ona lagi ae fatuga o latou viiviiga o nuu mai tumalo au whanongolongo ai le whanau pe fo'i ona silafia tasi le vaenga pito i sili ona tāua o le learning o le tamaititi o le ao mai i ia fo'i vaenga i le ngata o talatu matala o le vavau ia e whapea fo'i ma viiviinga o nuu mai tūmalo pe fo'i la se whaataitainga ia o le vi o fale alili lantou ese le matango ese no tu fia whanongolongo ao langi fo'i nei tua ia mata mai le leitio ia le pese fo'i le viiviinga o fale alili fale alili uma i o ma o e luinga lo tala e mongea le tino le Samoa pe a whai o lona i tūmalo lea o lona nuu lea le iei lea a viiviinga ia whapena fo'i ai mātou ia le ipata ao fo'i na tā mai ia pese na le ipata ia e ese lo te fia whaalongolongo ia i walanga o lai au mai i nāna tala whaasolpito o le ana tala whaasolpito o lo a le ipata o lo mai i pese na ia o lo manino malama ia i tō whinga tu ia tua whai tō whinga tu ia tua o fuata o esu ea a o whanga so aia o le sao au aluma o ia le na e mauai mea uma ia e sau le isi vaenga o le pese ia o ila ua le na e suea se siapo a wafu tanga matafua e winga lo tala wa alava na whaataita inga wai e tofu ale nu o le tu malo ma le lantou viviinga o latou nu ai o le tau ia whaasoa ne ai mātua i whanau ai mai se lava ia whanau o la e tono New Zealand ma Australia mātu nu i whafo o lo fia maua fo i lea vaenga o lo latou whasino manga moni pe o tau na moni sa o le leile saunanga lau sunga le fom mai i le taua e mita i o le tangata ia e loa le tangata ia lona whasino manga ma lona tupuanga ai mita pe ata whaalongolonga fo i le ua usu mai paua se vaenga e eisi tangata fo i le lātou te whatuina ia mo pese o vivinga ia e ei niso i lātou e ei mamia whapop ai o la so si ia la so si la fila sunga le fom mai e ia whatunga tu wai e ia foi whatunga fo vivinga ai si fo ia fianga ia pela al fate ingo fala lili pese fala lili pese waleva ia no taula mai au ta falongolongo le pese le fala a wai to ia foi la swinga ole usunga le pese ia ola sa usi la fiela leva e pe ole wingo la utala e tutupu tangata o mavai atu tua ai pe o mai nei teini ia o ia foi swinga wala to fai nei teini a me se le fa nga ina o tulanga yo me fai fai ia e pe foi le wa sauar swinga o fatunga o pese le nei teini o sui e foi ia manesi tu e pe foi ngale o ngalo atu ia ita tu le nei teini ia foi upu moni o pese anu usa ia ai pe foi le o me nei teini o ia foi nei swinga ma te unga o fai e tupulanga o le nei mai tau ia wa foi vivi ingo no mai tu malo e te ula ia e lua me ta wan ta tu tilo ile amatanga o le pese pole original o le pese ia ona to tilo foi la ia le i swinga wo ia nei pe no fa o le telo pese nga na fa mau e richard moyo o sui ele taimi foi na tu la mai ai ma pe o ia le na tu sia ia pe Richard Moyo nga o nga tu singa taimi o foi nei o le channel of John William ia William ai pe o ma termine o pe o fatu nga fo o ia le termine o tele na sui ia o ia swing o fatu nga le tu o ia termine sala ese termine mo li ta fa swing o mai ta wina la se taua ole ha se tā ua vivi inga o afi anga lau sunga forma i lo oisi la fia
O le tāua ono viviinga o le fiuanga o inana i e tala whaasolpito o le anu ma le anu. Le ngata luna, a o le viviinga onu, o le launga luna whaaleanga nu ua Samoa. A wai a mata mai ale mamanuina o le launga o le folasanga, e iei fo i le folasanga o le pese, le iei le laulau siva. Sau a le folasanga o le pese, o le tino o le pese, e whapena fo i le tino o le launga. O le ano o le pese, o le ano o le launga, se o lava ina whaamatafi. Iai ma ona whaamanuianga, e iai ma mawaenga tu o le atunu i le whaai unga o pese. So o le pese a le atunu, o le launga fo i le na whaaleanga nu u le tatununga wha Samoa. E iai uma vaenga o le launga, e whaapena fo i vaenga o le pese. Pei o le tāua le na, o le pese, whaatunga ia whaaleanga nu, i le tatu tu maleanga wha Samoa. Dokta, leo ke kaupu e atua lau saunoanga e tu tusa le lei le tusiaina po le fausanga o le pesa le viviinga o le viviinga o le nuu. Ma le launga. O le te siringia, le te saunoa mai mo pese foi e le pese a fianga pe ave se na le taunga pe amasi ia se a fianga ia po se valaudia. Ate te ingala ala fianga peo la ta u palauli te ola le afaina le fianga palauli. Palauli e ia le pese palauli la tu. Ta malu me asa. Pese to ina ya so la te falongolongo I fo ia. O le ala wa sauno. E tu sa le le au vivi o le tu sieina o le pese vivi inga le fianga po le nu. Ma le pese ma le fausanga le o le lango. A e whaalongolongo le pese whaaleanga nu o Samoa. O le mamanu o le pese whaaleanga nu. O le mamanu le na o le launga whaaleanga nu o Samoa. E iai lana fola sanga, e iai pa ia mamalu ma whaalupenga, e iai le alofa o le atua, e iai o na tae au, e iai ia le aunga o le fasilwhainga, ma le aunga o le pespesenga. E iai malo na whaamatafinga. O le winga lea leina ufai atu, o le mamanu o le pese whaaleanga nu, o le mamanu fo ile na o le launga whaaleanga nu o Samoa. Pe tulanga va pena, pe atatu whaalongolongo manino ma le totoa I pese whaaleanga nu o Samoa. E o fo I viviinga wha o nu mai tu malo. E whaamatala ile tala whaasolopito. O le launga na Samoa. Wow. Mana ia tele le ata wa fata oto mai le nitai au I le tāua o le sootanga lau le launga. Ma le sootanga lau le pisi. Le ai ma se ngā. E le ai ma se senga. I pese whaaleanga nu. Ma viviinga o nu mai tu malo. E matau lia foi. Ia o le e foi sina ese senga foi le. Ona iei e pese nga e whaapitoa. E patino, I lea anga nuu maleanga I whanua Samoa. O le whaatitainga o le ua iei le pese tatau. Nā tau ia I whaatufunganga le atunu. E fo I pese fo I o lea ua whaonga aina I maa unu. O le winga o le so ina o pese taitasi e whatuma iai ia le whaatinonga o siva e whaatanga. E fo I le pese a Samoa ma le siva e ta o le panaua vila. E na o le pa o mea whaiwha ili. Pa o mea musika le atunu. Ai leise leo. E leise pese. Le ta o le siva o le panaua vila. Ia, ma le telefo I le leo whaatinonga le atunu. Ia, tātou tupe o na ia le siva leo le sai. O le winga o lau tala, I le whainga o pese fo I... Ia, ma lesi mea e hipe o pese tau whai. Pese fo I tau whai a le tu malo. Peina o le pese na palauri. Te whantua lau tala na ufa, na ile exhibition na o iai. Ai langi ai loa e tama ainga. Le tui atua tupu tam sesel pese na palauri. Alato unfo inu ui palauri. Le ave ita alo. Te whātu le teimina o olo I au pese e iei ma upu varea. E iei ma upu sā. O ile le whapea tātou ia aioni upu sā I le teimina nei tātou. I le tātou ngangana. Ona o le taunu o le lotu tūlanga whapena. Ai o le ngangana na sā whao ngā ia soana mua. E fo I e whatinonga o anga nuu o sā mua ia soana mua. Le o tātou le toi wa ia le teimina nei.
Pio se fa so atu na e ona manino malama le atu. Tuainga pese. Ai fai taula ia Kramer. I Kramer volume 1 ma le Kramer volume 2. O le tele yo pese fa le nganu una e ina. Pese foi e aru le ngana e fa atino. Ia leo tau mau at. Wa ka manga ia la ka fa longolongo aku le tau o le vaenga o e sauno ia. Wa te lo foi wa mana ia lo fa manga. Ia ato no lau of so swani mai nisi. Yo lau of ave mo so swani nisi o tatu wa tunu. Ile tau sauno o hani si vaenga fa lo tele ile tau wa. O vivi inga po o le fatuina o pese aia fa le nganu. Ia ole tau o le vaenga na wa tasina vaenga o le sa tau mawhai le reviewing o le curriculum ma matou ngalulu e foi ma le language commission a Samoa ina ia toe whaaola mai le la sa yele por kalamel na o le vai aso le ngan Samoa tau sanga le tene le sa whaonga ina le pese whale anga nu ma le ma ulu e foi nei e whaalawi loa ai le vaenga na o le vai aso le ngana tulanga la pese fale anga nu e ese le matanga o fie fo o vivi inga o nu mai tu malo e fa matala ele tala fa solpito mai lava ia tu manga se ia o le sami mai isao fa inga nu mai tu malo ia e fa nga ina lava ina tulanga e pe ona ia ile tau mafainga ina ia fa ola ma fa alawi loa tatu pese ilon tulanga e pe ona ia o le winga lo fa matalanga le mai mo mai le malo le tunu ai mai se foi nai matua mata loa na fa soa ia tatu fa nau o ia fiafi e uma ia sauninga fa le lotu sa sauninga fa le ainga ia fiafi fa le ainga ia faile me ai ia tala no ilungo lo ai fa pe atu fa nau ia se le na fa longo le por kalame le talanga le fa pe mai tia mata iau ia vi pese olivi vingo no ia fai ona fa so mai matua ia imatu o ha vivi ngol tatu nu o ha tala tatu nu au le foi se special tatu nu na ile fa fifianga na over ai ia te lo le pesele ele tu o se cd po po ile ai le ma na ia langa le fai ile siva ma mo fa longo te fa longo lo tino ile mongea le taimina langi ile pese o le pese le vi inga fale alili la tautoa man Samoa tamsia ia alu ia se taimi foi ia on haile o se to fa foi ia ila tu fatuina le pese ina ia mfai na tu le pese le i se cd tu le YouTube se i fa longo ma mai moai ia le tunu foi lele titia o le tele o isi pese fa le nganu o vi inga patino ile inga mrea nu malei tu malo o le mana ia fa soa ina fa taua le vaenga le wai sauno ia ile usunga le forma i mol tatu atunu o le mana i o le tu fa ma le fa soa o le vaenga fo ile te tau no lo ta mai te fa ta no to ina malo matua manule o e taua la mo le vaenga e tamo fa ile to ina malo matua to fa matala mai ia fa longo ta mai titi le pese ala mo ilo lon ta mamul tina mo ilo le winga o le fatunga le pese e se mai la in le vai temi io fa ngari te lo me fai e pese tu wai no fa longo ngai e to ai le to ina la to ia na usu suale la ui vivi ngola tonu ia ona le tataimi na la fatuela usunga fo mai le tai au te lo foi nei au tu tuangia ia ni si vai nga fa mai ta po kala me wala nga fa malenga fa lol ia ele ngata la vivi nga fa le nu ai fo ila ia pese fo ia tangata fatu pese ilonga o le atunu e fatu ile tangata male tangata pe fo tatu sila fiaina ia pe o to le afo tali tim ia fa solo mai ia e isi fatu pese ia tatu o mai ele pese ia Felice Mikaeli pese misiluki sua pese fo ia fatu pese ilonga ia o le atunu ia lewa ele ngata la ina fatu ala to pese ia tangata fo ia pele ia ila to ai le ngata ide wa fatu fo ila to pese i me tupu so i fuang ata mai le temini tele o pese wo usu i vai nga fa upu fai tele o pese wo usu fa i fai nga malo tele o pese wo usu i fai nga pati tele o pese ia wo usu fo i se mafutanga mafana ai wa bala i le oti
telefo yo isi pese o fatu e tama le pese fo ile le memori yo na lo fa anga ile teini ai me se langa se fa se mafutanga fo ile le o sola le teini e tia ile tama e sola fo ile tama e tia ile teini e mo lo tanga tu ai nga fatu nga fa pena e aona tatu mala mai eu fui vivi inga foi o fatu foi isi tama o nga vivi inga kolisi malau mua sa o nga per kolisi sa moa a vele ia kolisi sa nele kolisi Saint Joseph Saint Mary's e tele wa o nga fa pena ia o tu ai nga fatu na langa atala no foi fatu nga opes ia vai le o tolu vai aso tantara no fa i le me o le fatu nga o le nga ai fa wa una pe ala ba pe e pe o se toi fa so atu lena e fa o popo ta fa so i vivi nga fa le no wow na ia tele faftai tele lava le mo melo fa anga ni so tapa anga lita yao ia fu la tu fa fonga ia mal ma tu fa longo ia salo vai o le si tu tia ia fasili lo fa na wa o ta fa so ale o la ia ile urungari ia na ma futa ona o le pese le la tu fa pe atu nei le tama ia le tina ile tama ai o e man tu fu ile o pese le ana au mai tia e man tua fo ile pese le ana e langina yete lo ingolo tala ya o ile le fana fisi di fo ile fana mantu o le al pese le ana lua mafuta tu langa fa pena ia nga vai kai me yengi me pongi kimpalau ongi momongi piango au susu ar ko inga nga lo bakua na ale nga ngai mo fa idi fo nga le fa lau fala mal lau niu fa lau maya ku le ngu ya ka pe ya lawa pe me kuringi hoi ngale le pa ma le leo fa ia wai peser ko inga fa lo kinga ga vai kai mea ya kailo ma tele dai me mana na ya le taiao ia o ta o fa tunga foi le wa ave ai le or ngana mare o ma faufunga ia ele ngata ina mai lei mai ai se o lo mo ai ai wa be foi o vivi inga o nu mafioanga ia wa matango fil ta faso ia fa tai tere la wa mana ia fu ile wa le fa ngolo mai le si o makua wa le fa pe mai boi po ko fa mangaku me o di ia ka mafkanga ia bo ke lua o le si ainga ia wa o le si ngari ke mingi o le lo makua ngu mar ko inga ngu nga pe se ai o la wa se la ka fa o nga pe si sa varinga ele ngaka foi la ipesi ola o mamae ia le fetalenga ia to ala e telu ia sa maftawi le lua fe su valu ia stadia ila konseti sa faie o vala fa fonga mai ia le finga foi ia to ala ia wa no o temio a o ngale university temina o e mai le vaiva na o mai fa pito ale vaeva mai sa vai mai tata I le pola le tamita o ngale university timina o le dua emartas ate ilo fasilia to ala etel to ala wa fia ni runga li wa mafuta ona olosi ufo ai ata ya ata to alam fai mai ate ol menam saloro tu siele tu wa ele ngata la o pese fo ele tu siele stangas ai ole pese fo ele usu ele stangata ai fa along ile urungali wo va ai fo inisi fo urungali o ina misa ona tango le wa forward ia ile pese le ale ole pese Felice Mikaele ole pese to ala ete ante ale o fitangisi ai ole pese na usu ele stangata pete fa pena nga o mafutanga fa samo ele ngata la tu langan awaso ia o faime aso ile yo o tuni au wa o ngai tua na faime o leitio faime o leitio ya o sa watu foi le au vili ata te fanga o nga ma watu me o leitio foi ngai o na tale o le pesi ai fa tanga ta mitia o nga este mana ia na fatua inga mai mau pe an fa pe e to eta fo ile ia pese na e matua ai fa ta ita demonstrate to fa ta ita itanga ya lo mafana pe ole men ta to bola mai e tua ya so ya pe ole awala na sa le sina awala le learning al tamaiti ole fa nga ina o pese ya wa vel ta time ai man ia ta to fa so amatal ta ini o mai la tunu to tala no ina o le wa ba ta time leo ia wa le vai mai ia o le nga fa yo pese to ma fu tai runga lin tete ia wa vai la ai no ga tanga kalmenga kupua ia o fakfakunga fo ia foi pese ala pepese to tu fatasia ila ua
ia oi fo ngari te pe lau tu fonga e te du se tu lo la ia le suafa ia ia angare pisa e ke ko mafu kai le sinu ngari ia vai mafu fonga e ke du ko ku fakasi e le sinu ngari ai va te mo ta bokala me le ta yo doctor after tele lava mo fa so mo tatu tinu ia alo fangia le tua ia le fo ia se tu te banga ruenga ia la fo tu ia fa ba el tapo kap ia whaaftai te tia, whaaftai le malo le atunu i lau whaafonga mai, ia manataria fu il nei por kalame, a vea masa por kalame te fia ia e mai moa ma whaalongolongo ia so e whaapena o na whaatino ai, le lea sa moae, ia manu te leina le whaai ungo nei vai aso tātou to e whailo ai fo i se tai au mua le vai aso fau au le taiminei, whaasoi fo ia. alo fa te tele lava lo sungal fo mai mani fo 5 out of 3 mani aso fo mai maria